Satu, dua. Tes satu. Tes satu. Tes satu dua. Tes satu. Tes satu dua. Tes satu. Tes. Tes satu. Tes satu. Tes satu. Tes satu. Tes satu. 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 Check one. Nggak kedengaran. Check one. Satu. Satu. Cek, cek, tes. Satu. Check one. Cek, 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 cek.
Satu. Dua.
Cek. Cek, cek. Tuh. Tes, tes. Tes, tes. Tes, satu, tes satu. Tes satu. Cek satu, tes satu. Cek, cek. Jadi songon panosoyo cian hame MC apalah di Bornginon sebelum kita mulai ibadah akapar liturgi harorona sianomma na barison jadi na parjolo madok liturgi sia sektor masing-masing imana mai jolo jala butinido non butinido isama na parjolo ate amang inang ate songoni man non jadi mulak Cek. dung di jalo miknei Iso mana barjolo mangate? halo Iso mana barjolo? iya di mana parjolo Ayam siano barjolo. don non jadi bolo mulak na udengke siano mara sadia ma nah ido biasanya siana ada bolo jadi siano ma jadi na parliturgi sian amang doho inang sola gracia siano ma haroromuna terus tusan jadi na parjolo mar liturgi sian amang sola gracia
si isomai mana. Ati amanginang ate ya sadakas. Jadi dang hugorahok kami dobe ale kamu amanami do inanami par liturgi ngajong-jong di son. Bolo adong ede 2 ayat holat 2 baris naik. Si, ayat pa 2 kamu ngamangarade di son. Tes. Anop ya mang. Jadi dung jong-jong kamu di son dohonon nami ma tabege ma liturgi na pa 2 hon. Ujahau kami pa prolog na dung sipuli tabege ma liturgi na pa 2 hon sian sektor baru pena parjolo madok liturgi nama manang na yo kami no contohna sektor ono baru pena parjolo mangarade ma madok liturgi na marurutan amang tersongoni ma oh lu amang alai disok kamu no nga holan bolo 2 ayat di ayat pa 2 honi baris ada ngopak baris ayat pa 2 honi hola 2 baris na ngai sok kamu amang jadi ya tersongoni mas atas sepakat dia mangin angate dang no dang dison nomor jadi tapahohoma asa mangarade hita di ibadata. Salam. Jadi sebelum mengarade hita di ibadah Natal di Bodarion, Natal sian amaina, HKBB Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Upangido hami matu hita saluhuna, asa martangiang hita nahohom di bagasar rohatabe, martangiang mahita. Amin. Jadi na parjolo upasahat tami ma partikianon songon kata sambutan sian ketua panitia Natal amaina HKBP Sentosa partikianon hupasahat tami matuhamu amanami.
Shalom. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Nahu parsangapi hami hamu amanami Paddita Resort Samarinda amang pendeta M. Lubis dohot hala inang. Nahu parsangapi hami hala amang pendeta Joshua Sinaga dohot hala inang. Nahu parsangapi hami inang Bible Pro doho amang. Nahu parsangapi hami hamu amanami inanami Parhalado Huria HKBP Sentosa. Terlumo bima di hamuna tua-tua nami amanami inanami sola gracia nahu parsangapi hami saluhut nama tahe hita hamu amanami inanami anggi pinaribot dohot na poso bulung saluhut nama tahe na hadir hita di tonga-tonga ni huriat taon. Tapuji matuhatta diari nauli na dengganon tapatu pado Natal ama ina sola gracia di tanggal 22 Desember 2023. Kami mewakili Panitia Natal Ama Ina Sola Gracia Parjolo Pasahatton Mauleate Godang Tuhamu saluhutna amanami Paddita inang Bible Pro Parhalado dohot sude kategorial na suboi guaran nami sada-sada secara khusus tuamanami ketua Dewan Koinonia dohot saluhut na ruas na mangalehon akka partisipasi dohot sumbangsi pemikiran doho akka tenaga gabeboy tapatupa Natal ama ina di bagasat tikyon atong molotungadong diakka kelemahan nami kekurangan nami selaku panitia kami punguan ama ni huriatta na ditotopon di tahunon songo panitia Natal ama ina sola gracia di tahun 2020 mangido maaf yang sebesar-besarna molotungadong annong akka kekurangan na hurang sikop di perayaan Natal di Bogasan Bodarion alania mga kainang tangyang tatutuhatta diari naulina dengganon di perayaan Natalon. Anggia matuhatta lahir di tonga-tonga ni pikiratta rohatta keluargatta huriatta punguatta di kategorial di huriaon asa marsangap matuhatta asa dapot masongon tema ni Natal di hita sadarion namadok kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Imanata persita dung sikop pita anong merayakan Natal ama ina sola gracia di Bogasan Bodarion. Atong tuhattama nama masu-masu parsaurata melalui perayaan Natalon. Ala berketepatan doon hari ibu. Selaku panitia kami pasahaton selamat hari ibu. Tuhamu sude akka inanami ni huriatta. Anggia ma di tahunon gabe lamangerbang pelayanata melalui hamu akka peran ibu di tonga-tonga ni huriaon. Dang pula gajang kata sambutan nami. Songon menutup kata sambutan nami dohonon nami do songo padok ni namalo. Seorang ibu tidak akan selalu bisa mengikuti anaknya kemana pergi. Tetapi doa ibu akan menyertai dimanapun anaknya pergi. Atong gabe akaina si pertangiang ma akaina ni huriat tahun. Ala berketepatan hari ibuon.
Mertua mahamu akka manginang, na adong dope mangolu akka na tua-tuata. Atong dipasu-pasu Tuhan ma parsaurat tahun. Sahalinae pasahaton molati godak kami atas nama panitia. Punguan ama ni huriata. Tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna. Horas ma. Amanginang masuhat tama pagalak lilin. Asa Jesus do hatiuroni na mambungoti terus tuganuk roha dohot pikirat tabi. Atong tapagalak malilinon tada naungro Jesus Kristus manudangi portibiyo na holomon. Asa talu mahahulomon binahin ni hatiuroni. Jadi huduk kami mah akadamang doho inanami napagalak pelilin naparjolo amang pendeta M. Lubis napa dua hon Dewan Koinonia amang situa hamunte napa toluhon panitia Natal umum amang situa S. Aritonang napa umaton amang panitia Natal Amaina amang J. Simamora napa limahon mewakili lansia amang situa A. Simajunta amang J. Simanjorang na mewakili seksi Ina Nyonya Siagian Boru Marpau mewakili sian seksi ama amang situa MT Sinaga. Ini
Huria hinaholongan napi na jongjong ni tuhatta. Tamado hita madok mauleate jala malas ni roha alani denggan basa ni Jahuba nama nugu hita saha tutikyon. Tapatupa don waeng acara Natal ama ina HKBP Sentosa. Alani tamasi tutudo hita mamuji debata ainung nga patar di hita holong ni rohana atau ngaledongan taparade jala tapasere prohatta laho mamuji ibana. Rohaku, pajujurokku masudi halongan akan abinahenna. Puji hamu ma Jahoba, baritaho kamu ma guarnai, pabotohon hamu di tonga-tongani akka bangso akka pabahenannai. Pujiyoku ma Jehovah sian nasa rohaku, Pajujurokku masudi halongan akan abinahenna. Edehon hamu ma ibana, palu hamu ma parhinaloan upuji ibana. Sude hamu ale akka bangso, tamahi tamamuji pasangapon ibana, rajani hati gorani. Marede mahita sian buku ede onom 105 ayat sada dohot ayat 4. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mapalangit doho tanoon. Amin. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, pape tua barana dosugut harajaon, jala bahenonna goarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saliling nililingna rajani hadameon. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan bahasa. Sobanami matuho ale debatani akka na mangulu dohot namate. Marhite pesta Natal ama ina sadarion. Mangidohami di bagasan uduk dohot serep ni rohanami. Asa sesodangi marohanami naholomi. Marhite-hite tondi parbadia. Patarma bahen akka dia do natama ikon siulahonon nami diganup gulmit ni parnggulon namion. Patuduma dalan nasitongi diganup dihami ganup. Akup nii say parrohai mahami asa huboto hami madok mauleate tuho. Say rajai jala tugu-tugu mahami marhite-hite tondim. Asalam huidahami godang ni holong ni roham. Na pinapatar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 57 ayat sada dohot ayat 2. Ooh.
Liturgi na parjolo. Debata sitopa saluhut dohot na marsuru anakna nasa sadai. Tabegema liturgi na parjolo sian sektor sada. Manatap mahita tugijang tusakap hatuaon ni debata sitolu sadai. Yanggo dimula ni panopau ni masai solhot do oputa si Adam dohot si Hawa tu debata si topa nasida. Songon jono ni sada yanakon tahe tu amana dohot tu inana. Makatai do debata tu nasida songoni nang nasida tu debata di bagasan persauran narosu si tutu jala dadai tahe tung sikop do dilehot debata nasa natau hangoluan nasida ditongani porlak edeni. Alai dung madabu nasida tu dosa gawe marbiar manasida alam biarna mida debata. Jala indang be marhaposan tu debata nasida. Lam tabba ma dosa ni jolmai. Jadi lam holang mahita jolma sian debata sahat rodi sirang situtu. Tarbuan-buan rohana majolmai mangulahon lomo-lomo nasadiri. Somardongathon debata tutu adong dope pamotoan di nasida na adong debata. Alai dang ditada nasida be debata. Gebe biar do tahutan ni rohana ma manggohi rohana sida. Alai asido rohani debata manatap akabangso nalilu jala natakangi. Ay natinopana jala akka anakon na do nasida. Jadi ditahi madalan lahu manogu jolma na badabu tu godung dosa hamagwani. Asamardo mumusya jolmai tu debata. Ala holong di rohani debata do tu portibion. Gabi dilehon do anakna nasasadai manaon halayaon do hotamatean. Asamalua jala mangolu jolma na tinonpanai. Didok amai matu anak ni. Ale anaha nunga jupang tiki para sirohahon di baini asagabi martua nasida marhite siakko. Alus ni Jesus na ulo mau ali amang siat sandok rohaku pasal to kumalo monirham lo moniram sabing maguru nagabi manguloy do ibana pa imamate. Pola dotung mati tersilang ibana lau mokop jolma pardosai. Liturgi na paduahon. Anak ni debata rotu portibion paluahon manisia sian dosa. Tabegema liturgi na paduahon sian sektor 2. Alai songon namburi ditorusi sondang ni mataniari. Songoni do Yesus nang pelea idaon alai ditorusi hade bataon sadok dirina. Dibaheni ibana do Tuhan jala ibana do raja ta. Ibana do raja separdame, ibana do raja ni sandok portibion. Naro marajam tumopotho nalambok dorohana. Marhite hatai do di pabua taringot tuhita ruhut ni harajaonna. Ai songonondo pandokna dirajai si gomgomi bangso do anak somangna jalana uli basa do digoar akan nasangap nasida. Alai unang masongoni yang go dihamu nasumangat dihamu imagabe na poso ni donganna jalana manguluhon manang akana pangarajai sumanma tu panguloy.
Aha do mambahen targasip halak mida Jesus. Hamid meton naido nasongon batu pertuktuhan ditorop halak namadok. Margoardo ibana anak ni debata. Hapena tubuh sian boru-boru do ibana. Raja ibana didok. HP gari halanguluna soada dibahen pogosna. Margoardo ibana mual hangoluan. HP mate do dihau pinor silang do ibana. Songon sada halak parjahat. Tutu mana nidok ni apostel Paulus. Pargasipat do Yesus nartar silangi di halak Yahudi. Jalaha otoon di halak gorik. Torop do nang sian hita. Nahea targasip mida Yesusi. Tabegema kor gabungan sian ina Kamis dohot sian ina Ester.
Tapuji Tuhatta marhite edde sia nomor 5 sia pitu A ayat sada. Liturgi na patoluhon. Huaso panopao ni debata godang do na makatidakon di ngoluna. Tabegema liturgi na patoluhon sian sektor tolu. Alai unang masongoni dianggo dihamu na sumangap dihamu. Ima gabe na poso di donganna. Jalan na mangulon manang aka pangarajai sumanma itu pangoloi. Lasongonido nang aka na benget manaon isa-isak ala negor ni Tuhani. Ima dalana tua sangapon situtu. Di bahini undang matargasi pita mida haleau ni Jesusi alera dema rohatta majako ni bana. Tarida do lambok ni rohanai dina binurinai pak ni akka sisianna. Jadi ala ido dipati buai bana tu langit ni langitan. Jala di basa-basahon tu ibana goar na sumurung asana sagoar ikon songoni maparohonna jupang di akka na ginam komanna. Martadado di huta Bethlehem huta na metmeti. Alai behado Jerusalem huta na riburi. Martadda jala mapakorhod donian. Alai holan na longang do. Buasa longang sabing nasida. Tagamon dang siat turohana hot pakiran nasida alai gabedak boy di haporseai nauli molo holan longang sabing do dana somal doi alai anggo nama kaporseai di ise mai Jupang. Martada do na uli jalama parkorhon dohot na denggan di halak na pistar na rosian purba. Dina binereng nasida bitang na asing sian parlangitan, pitor humalaput jala puas pais do nasida, manulikiti ahana pinaboa ni bitangi, laos disidoro debata papatarhon na niluluan jala na jinalahan nasida. Martanda do na uli jala parkorhon do tutu na denggani di rohani halak na mangatusi. Dan holan hatana mangolopon, manang holan lakana mandapoton, alai tung dohot do si bahenonna. Disomba aka parhars pistarani do raja naimbaru tubui, uhut dirukari akana binoan nasida laho pelehononna tu Yesus na tubui. Dada holan nanaeng mamboto dohot mardida namasa sambing nasida alai dohot do mamelehon peleana. Dihita napungon aha masiru karata nuaeng laho pelehonota tu Jesusi. Rohaku, rohata bema, tarukari di adopan di Yesus na tubui. Ayodo didok debatatai. Atong rohanami ma pilihan nami, dohot ngulu nami ma mujiho Tuhan si paluai. Ngolu na makirin do dihita jala ngolu na mardalan di tanoon. Dipangido tuhata dosian hita asa mangolu hita di bagasan hauduhon dohot panguluyon.
pangaloon do pak debata idu dosa. Didokdo atong uli hamu ma debata jalo alo hamu masih bolisi dungi mapurus maiba nasian hamu. Liturgi na paopato. Pangatusion taringot hatutubuni Tuhan siboan haholongon. Tabigema liturgi na paopaton sian sektor opat. Adongdo nama kasih holi gaba-gaba hari buron mare-mare edde ni akaparedde. Parabiton naim baru si panganon natabu. Nungalam matoras hurianta, patut malam tanghita, naing malam umbagas pangatusiota di lapatan ni Natali. Jadi yang gol apala nasumurung nabinoan ni pesta Natal di hita, odo idama narodo rajam tumabeto nalabo dorohana jalan naserep maroha, roh debata di bagasan Yesus Kristus. Songor raja lao tumopatita jolma naleaon. Idama ninna laho manosoi hita. Asa tung tapatonggor mata ni rohata laho mamereng. Ahado si idaota. Adong dua di paboa di liturgion. Naparjolo. Rodo rajam tu portibion di bagasan halabohon. Haserepon, hapogoson, dohot haleaon, napaduahon, unang matargasip hitam ida haleaon ni Jesusi, alairade marohata majakon ibana. Songon raja manang parhuaso Roma ngebati rakyatna. Songon ido habobongot ni Tuhan Yesus tuhuta Jerusalem. Ai ibanado rajani bangso Israel dohot rajani sandok portibion. Songonido Jesus rodo ibana songo sada raja manopot paripe lau patuluson na sinurirakon ni panurirang Zakarias dohot maleake dinanidokna idama narodo rajam tumopoto. Dang songon raja ni portibion Yesus roh di bagasan huaso dohot rajaon. Alai radedo ibana mana dikonsude hasangapon dohot hamoroana asarap ibana dohot jolma na pardangolani laho paluahosa. Ia anggo halak paroha portibion dang tagamon soparekelana haroroni Yesus songon sadaraja tu portibion jala dohononna o ale raja napogos. Tung liama haroromi ai tubu di barani pinah do ibana jala akaparma do paboa hatu dubuna. Tabagema kur pujian sian punguan sola gracia.
Marede mahita sia buku ede nomor 510 ayat 3. Liturgi napa limahon. Di baga-baga ni haroro ni sipaluai patar tu portibion. Tabegema liturgi napa limahon sian sektor 5. Boto maale dongan, ya Yesus narotu portibion, idu raja naso marhamangsa, naso martupal harajaon, naso marpahiat dahasangapon, alai raja ni saluhut raja do ibana, jala Tuhan ni nasatuan, rado honot tado, bahasa di bagasan haliau ni banaro, bahasa ditinggal hon hamuleona, alusna tung ala ni dosat tado. Ai molo mamorsa dosa Yesus dang boy di bagasan hasangapon ni bana dang boy rap majunjuk tupal hasangapon doh tupal sugsang duri asatung alani haluat tado umbahen namar haleaon ibana Sada muse outsura ro ibana di bagasan hasangaponna magaragar dotan on songon hau na buruk sinoro ni porhas. Jadi songon dia ma bahenon ni jolma porsia ditiki na si songoni aitung na sokal jala marmulia do ibana. alai netar patudos do haroroni Jesusi tu nambur manogot nger doi jala lambok songgop tu suan-suanan nanaing malos laho pangoluhos samuse ai dihaholongi jala dihokop debata do hita uju pardosa do pehita. Madok moliato doau tu debata ala denggan saluhut na di palumbehon debata tuau jaladam hurangan dia puli doau ditiki marsak di paingot doau ditiki marlas ni roha asa totong biar di bagasan ibana. Alani ganu jolma puji hamuma Tuhani undang lalap diha pertibion aibana do sibuan haluaut tuserup namangi huton ibana di bagasan haporseaon do hati goranna para dehon narikot dihita holan si ingotokku totong dingoluku hatana namadok say marhaposan tu Jehovah maho sian nasaroham jala ulahon na denggan, jala mangarodoti na nidokna. Liturgi napaonopon
panodang hati uron siboan las niroha, dohot haporseaon tungoluta di hatutu buni tuhata. Tapi gema liturgi napa onopon sian sektor onom. Didok Tuhan Yesus, hamudo panondang ni pertibion, dang sopatar huta di atas dolok, naing mas songoni marsinondang palitomuna, dijolo ni halak saluhutna, asatung di idana sida pambahenan ni amamuna na di banua ginjangi. Dangadong na mambain palito na pinasang na itu inganan na buni. Manang tutorun ni apang, tupar palito anido di bain, asa di ida na roi sondang nai. Atong ingot ma, songon dia na jinalom dot na binegem, ima radoti jala pauba roham, di baheni moloso tarsunggul ho, Roma au songon panako, na soja di botoonmu sadi harina, au Roma ropot ho. Lilin namar sinondangondo paingotok kita tu anak ni jolmai. Naung rodo tu portibion lau paluon hita. Alani saya marsinondang maho ale Yesus manggalahi roha dohot pikiran nami lau marhobas dia dopami. Saya totong do radutaku patik mi rodisa lilinging-lilingna. Saya mardalam maau dia labason ayu kotido akka patik mi. Ayu rajumido akka sitaonon dia sianganon. Eraro swada do partimbakon asangapon si papatarhon tu ita sogot ay malungud do nasana ditoropai. Paimahon tikina asa dipapatar aka anak ni debata. Sai hata honokku do aka panindangionmu di jolo ni aka raja dang haila honokku. Jala sai hupatare-tare do tangaku tutonami, aka nahu haholongi, jala sai pikir-pikir aku do aka aturanmi. Ai dipapatar do disi hati goran di debata, nasian haporsiao tu haporsiao non, hobarna tarsuratian, na mangolu do partigor hinorhon ni haporsiao na. Amin. Tabigema kursian punguan ama.
Pagi-pagi ma ede sian kur ama Emmanuel.
Marede Mahita Sian Bukwede nomor 54 ayat sada dohot ayat 2. Rimahita Jongjong. Romaina nami 5 halak Majalo Pagalak Lilin Sian Amang Barhalado. Yaya Padua Hon Sude Mahita mengangkat lilin nah di tangan tabe. Taulako tuaya sada. Taulako tuaya sada. Taulako tuaya sada marede Mahita. Sonang
tai. Udul Mahamu. Jemaat diundang berdiri. Tabegema Kor Gabungan.
liturgi na papituhon holong ni roha na patar tuakka na porsea tuadopan ni debata liturgi na papituhon sian sektor pitu ay holong ni rohani di bata tu anakna sasadai paluau jolma perdosa sian haulomon tu hati uron paluaun akan aporsea gabe manodang dot tiruon sibuan las ni roha do holong tu ganuk manusia asadang adong haluaun di bagasan malang na ise na asing aidang adong guarna na asing ditoru ni langit di lehot tujolma parhitian dari tu haluaoni ope haporsai hamuma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagasmi oloima Tuhani ay membuan haluau do ibana tusude na makaporsiai ibana jala tutuma Jesusi mamelehon dirina humokop jolma pardosa asa malua di bagasan na mangihutot tuhata si paluay tutu mai gabe pangoloi mahita di bagasan unduk do serep ni roha tutu adopan ni Tuhas si paluay na mamboan hita tu hamonangan hungokop hita pardosaon asa dapot hangoluan nasa leleng ni lelengna marhite anakna Tuhan Yesus Kristus ai songonondo holong ni rohani debata di portibion pola do anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hangoluan nasa leleng ni lelengna di ibana aindang na disuruh debata anak na itu portibion asa uhumonna naeng paluon na portibio tahe ubaen na disuruh jala laos di dokdo aka parbuen ni tondi ima holong dohot las ni roha dame dohot lambas ni roha habasaron habasaon haporseaon halambohon dohot hatomanon pinuji madebata amani tuhata Yesus Kristus naung umpasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus liturgi na pawaluhon hatutubu ni Yesus si paluai na paluahon hita tabegema liturgi na pawaluhon sian sektor walu dinasadari tubuh do pikiran ni kasar Agustus laho mamilangi torot ina ginomgomanna laho pamasahon pajak manang balasting jadi dalam pasauton sakap nai ikon sudero halak na masuk tu wilayah harajaonna lao masih topat puna pasaugit manang hutani opunabe asa desi di suraton bilanganna nang si Joseph dohot si Maria borhat do sian Nasaret na di luat Galilea lahonakok tu Bethlehem na di luat Judea ima hutani opunasida jala sian peparan jala marga ni si Daud do nasida. Asa jupang songon na sinurirakon ni panurirang mika namandok. Alai yang goho Bethlehem Efrata. Mamemet huro honian yang go tu pola judrot tu akka huta nama ribu-ribu di Juda. Hape sian hodo nagabe panggonggom di Israel. Jala akka harorana sian nahinan. Sian akka narobi saleleng ni lelengna. Ia Bethlehem hutani raja doi na jolo. Jalana terbarita si tutu harajaonna. Ima raja Daud dohot raja Salomo. Alai di laon-laon niari gabe hutana mek do hutai
jala nalea. Dung mareak botari Roma si Joseph dohot si Maria, nunga masay loja nasida, aneng mangulun manian. HP saya dilului nasida do inganan parborngindan, dang adong, ondo alus napuna bagasi, dang siat bedison, dang adong inganan dihamu, atong behanama, gabelau manasida tubara ni pinahan, o Betlehem so dibotoho, tamu narotuho ima si Maria naga begabian si Anton di Purbadia, so dibotoho anak dibata namang gonggomi langit do tano ondo, nati ni buhonon nai. Sonang modom baho Bethlehem, modom do Jerusalem, modom nang liat portibion, sonang modom halak sude, holandua nadu ngodope, ditikii gok ari hanguluan ni si Maria, ditubuhom ma anak buha bajuna, dungi diborhos ma, dipeak koma tubagasan panggagatani. Behama ulaning pakilalaan ni si Maria ditikii, dao ibana sian hutana, holang sian akasi solhotna, na patut hian yan adong disilaho paturihon ibana, do poso-posona na tubuhon nai, tagamon lungud do ulaning rohana, jala mandele, alus nadang, ay nunga diboto ibana hian, iya poso-posona tinubuhon nai, ima Tuhan pargogo na sohatu dosan. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede sian bukede nomor 52. Liturgi na pasiyahon. Ragam parngoluan na diadopan ni hita HKBP, laho mangulahon hatanay. Liturgi na pasiyahon, sian sola gracia. Sapala namardalani, munang olak ni singgalangan. Sapala naung ditobus debata, baunang ma di paralang-alangan, alay gabi siulahon hataima hamu, unang pananginangi, asa tutuhamu si huton Kristus. Tubuh si Marna Lasuna, didolok ni si Buluon. Sude atong naniulamuna, tung dipasu-pasu Tuhan. Unang ma mabiar hamu, molo tapangido manangaha, marguru tulomo ni rohana, tangihonon na dohita, jala lehonon na tuhita, akka natapangidoi saluhutna, jala toktong dohita, dipasu-pasu Tuhan. Lubuk ni lobutua dibahen halak panjalaan. Sahat mahita saur matua, ay nunga malua hita sian aka parmaraan. Ay nunga holom hian hita, alay tiurdo anggon waeng di bagasan Tuhani. Marparange mahita songon anak hatiuron.
bagot na madungdung ma tu pilo-pilo na marajar. Say salpu ma akka nalungun, say Roma akka najagar. Alay lumobi sianidope, ay italasoddo nang akka hapursuhon. Alataboto hinorhon ni hapursuhon ido, habengeton ni roha. Jala hinorhon ni habengeton ni roha ido hatawon, jala hatawon ido makorhon pakirimon. Balitang mapagabe, tumodol hon ma sitodoan. Arita magabe, molo marsi pauloloan. Mangasahon guar ni Tuhan ta Yesus, asa sahata hamu saluhutna, unang maadong parbolatan di hamu, hot mahamu binahen ni sadaroha, dohot sada pikiran. Apapaga dolok tu apapaga ni hubbang, bahita do marsugot, lausita do nang haduan. Alay, patut do hita na margogoy, mengadju hagaleon ni akka na huranggogo, jalaunang ma tahasiani dirita. Ganup mahita mabahen halamuan ni dongan, laho padinggaton jala pauli-ulihon. Sambil natartodong dapat sa papaduan. Asa denggam mardongan unang masih pamaduan. Alea kadongan molotuk tarsomong jolma mardosa. Hamu akan nauk taruli di tordi ma patureto nasida mar hite-hite tordi nalabok. Alai matahod dirim. Sotung dohot tarujum. Tabigema kursian sektor pitu.
Liturgi pasapuluhon. Hatutubuni Yesus Kristus. Tabigema liturgi pasapuluhon sian parhalado. Cik. Halongangan bolondo barita hatutubunai. Ai gabe patar debata di bagasan daging marhite Yesus Kristus. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongani hitaon. Gabe poso-poso anak ni debata peak di panggagatan dosongon jolmahian. Ganup tau do ari hatutubu ni tuhatai di pestahon saluhut halak Kristen di sadok Portibion. Yanggo ari hatutubu ni hita jolma manang BHB sangapna morana dohot tibul ni baritana holat dinguluna doi di pestahon. Ido tutu molo di hita jolma. Alai anggo hari hatutubu ni Yesus saleleng nineleng na do tapes tahon jala dihalason akka na porseai jala dada holat di tanah on alai doho do nang di Banua Gijang. Asadung tubuh Yesus masama olop-olop di Banua Gijang marlas ni roha do akka suruh-suruan ala olo Tuhan nasida gabe jolma mardaging jala marmudar songon jolma laho padumuon jolmai tu debata gabe sangap digoarni Jehovah. Nunga sirang hian dohita sian debata pola maribu tahun lelengna ima sian dung madabu jolma na parjoloi si Adam dot si awah tu dosa didok nasida dohatan ni edeta asangapon madi gijang dame madita di tanoon di akajol mana halomoni patar ni holong na itu na porsea. Nung gabe halomoan ni debata hajol maun. Nung mardame jolma tu debata. Asama-sama nuaeng pangalaho na umbalga sian nasa na masa. Ima dipadao debata hita sian hamatean lao pabadiahon dohot panguluhon jolma na mardosay. Mangulahi ma nuaeng marsanga ma debata di tanoon. Ay terbege ma aka edde ni suru-suruan para parangan perbanua gijangi. Pasangapon debata mandok. Hasangapon ma di debata na diginjang. O balgani halalas ni rohai. Naso hatudosan jala naso hadodoani. Ai marlas ni roha do akka surusuruani ala naung mardomu jolma dohot debata para si rohai. Beha ali akka dongan nunga masa pesta las ni roha di Banua Gijang ala nong ro debata tu Portibion. Alani tamado nang hitape marlas ni roha majakon Yesus si paluay. Nunga tubuh Yesus si digihitaganup Tapuji Tuhata marite edde opat pulusia aya onom dohot pitu. Ulaning dengan diroham sile hononam bailas niroham dang sere dang pera dang pinang idom ay rohanai asabi dolomo atong rohanami
ai jalomai ias jala sonang maban akai tok tok gabe domu ratu rohami. Kasaksi homa drama singkat. Sian Paropuan. Drama Natal Ina dengan judul Pauba Roham Managam Sipaluai. Inang Boru Situmorang sebagai Nai Lambok. Na bagak-bagaki mainang asal mah bagak. Inang Sintua Boru Siregar sebagai Nai Maston. Dia bagak, dia cengis. Boneda matuson, asal pilit dah. Inang Boru Lumban Gaul sebagai Nai Yonggal. Murah-murah besti, rohamu tuson keluaran terbaru. Inang Boru Samosir sebagai Nai Dipos. Beli 1 gratis 2 ya Nang. Inang Boru Sinaga sebagai Nai Lohot. Tes. Rohamu inang tuson. Godang tiga-tigaku, na bagak-bagak, na arga. Cek. Inang Boru Sianturi sebagai Nai Putri. Las doroha boruta, naing pesian pohon Natal bekas barang pohon Natal nami. Inang Boru Silalahi sebagai Nai Bornok. Cek. Loh, kok nggak beli? Di sana banyak loh yang cantik-cantik. Inang Boru Silalahi sebagai Putri. Kok segitunya sih nang tulang ini? Inang Boru Pasaribu sebagai Nai Jeges. Inna rohaku pe atur sediahian harorona. Cek. Inang Boru Manurung sebagai Nai Karpidol. Ay marsahi daw nang buabay non. Napinana dukot-dukot na may nang natusonon. Inang Boru Sinaga sebagai Nai Prekdi. Rohamu amang inang, so tabo, kue tabo-tabo. Inang Boru Sitompul sebagai Nai Sangap. Inion inang, kue na tabo inang, rohamu inang. Inang Boru Gultom sebagai Nai Padot. Inang, serius mahita nomor guronda. Inang Boru Manik sebagai Nai Hekdi.
Halo Papa, apa? Cira. Inang Boru Sihaloho sebagai Nai Nakok. Dipilih Dainang, dipilih beli 1, bonusnya dapat 2 Inang. Inang Boru Simanjuntak sebagai Bible Fro. Selamat Natal Maadihita Saluhutna. Disada onan, semangat do aka par 33 manigahon aka 33 na. Diribur ni onani, Roma 2 halak ina namar tetangga, lao memilih baju tuaka ya nakona lao mar Natal. Tapa ihut-ihut ma, babak pertama. Murah-murah besti, rohamu tuson, keluaran terbaru, dipilih. Rohamu inang. Ikan gurame, ikan gabus, ikan arwana makannya tikus. Inang, di sini banyak barang bagus, tapi jangan dulu pinjam 100. Sayang anak, beli 1 gratis 2 ya. Sayang anak, beli 1 gratis 2. Rohamu inang tuson. Go di 3 ku, lengkap sudah. Na bagak-bagak, na arga-arga saluhutna. Boleh dipilih nang, boleh dipilih. Keluaran terbaru, bagak-bagak dong sekanon. Tapi jago kamu memakion. Oh loy nang, neng manur baju ni boruku aku. Ade neng marnatal boruku tolu boruku doba. Ale na murah-murah menang dah. Ah dodi inang. Na murah-murah penang. Tuson menang. Gudang ison, aka barang brand ti son inang harga 500.000, 700.000, 1.500.000 na dia maninang pilih inang ma. Nang cukup hepekku inang, nyama yaw inang dah. Aido tolak ni aidak kon. Aiba namar Natal do anak nai asa manur baju. Ate eda ate. Itu eda. Mana dia dodi inang. Oma diau. Nak beli sada gratis 2. Nang marnatal boruku. Bukus menang dah. Oke inang, beli 1 gratis 2 den inang. Oleh nang. Dah pilih mak, nah dia do dia dah, nah bagakon, harga 7.500.000, 5 juta, nah dia mah dia dah, bu eda mak, asai bukus. Jamon, proyek Senin tol 100 sih. Bah, minat tahun. Bah. Iyalah mak gaya na, soalnya mak hebat na. Bah, na orang kaya baru doh renat tahun. Musik mai. Laris, lumayan laris. Habis do sudah 3 ku. Nih dah jualan di dongan laku. HP Roma jualan nih ba. Murah bebinain tong dang laku. Sarupa doh hita eda. Ay 3 kope dang laku. Parga huin nak. Dah. Eda nggak habis be sudah jualanku sadarion. Mau lihat mah di Tuhan nih. Parjolo mau mulakate. Au pe mula nama eda. Ay solakku 3 ku. Au peda beta ma eda. Tabo mak ka barang brand di ton ay solakku 3 tahun. Ula donian nasa tolak ni gogoki nasib. Ika si songonon. Ini lah pakai sepatu. Jadi. Aku bilang tadi gak usah pakai sepatu. Jatuh. Dapat lamar sepatu kita.
Disada tiki paturehon pohon Natal donai putri dohot boruna si putri di alaman Jabuna. Alasodong hepeng nama nuhor nai baru sian bahan bekas ma di patupa pohon Natali. Dungi mamolus ma nai bornok di Jolo Jabuna. Mulak balanjo aksesoris pohon Natal sian mall. Tapai ihut-ihut ma muse drama babak paduahon. Mama, pohon Natal kita kan udah selesai nih. Kita apain lagi ya? Biar lebih bagus. Biar bagus ya. Iya. Detukan dulu lah ini ya. Iya. Kita rapi-rapikan. Kita tambahkan. Nama ruala deh, songon sibuk ku bereng do si putri yo. Bikin pohon Natal lah Nantulang. Kan Natalan sudah dekat. Loh, kok nggak beli sih? Di mall banyak yang cantik-cantik loh, keluaran baru. Dang pula Bu Haida. Las doro ruta. Neng pe pohon Natal nami sian pohon Natal bekas. Cantik-cantik kali Nantulang. Cantiknya. Dah. Yang masa benungaing sampai pohon Natal sendiri. Apalagi masian bahan bekas. Gudang na bagus-bagus di mall deh nungaingon. Molo awe dah. Baru peau siam mall. Manuhor alida ku boto dah. Molo sadong hepeng muna. Ini om mani belajak ku siam mall. Bagak-bagak do kan? Cantiknya Nantulang. Mak, lihat Mak cantiknya Mak Iya cantik-cantik lah. Jangan dipegang nanti rusak. Kok segitunya lah Nantulang itu Mak? Sabar maita boruda. Anon pokok nalas rohaita teh menembut Natalonda boruda. Ya karena pohon Natal kita udah selesai kita perbaiki di dalam aja nanti lewat pula Nantulang itu. Iya. Julid kali pun. Iya. Anon itu roh atong. Disada inganan bajar kue, sibuk do akaina mamiliti kue nanaing situ horona, asa adong pangananona dohot patuduhonona, tu aka todong moloro marnatal dohot tahun baru tu inganana. Tapai hut-ihut mamuse babak patuluhonon. Kue nang, kue na tabo inang, kue inang, rohamu inang, kue na tabo inang, nyon inang, kue na tabo inang, nyon inang, kue inang, susuku. Tepamu inang. Marsahi tahu inang. Ngatung apa lagi? Dipilih nang, kue nang, kue inang, kue na tabo inang. Adong kue bolu, kue sus. Nyon inang. Mahuwa inang. Marsahi tahu inang. Nyon madinang cocok diobat don inang. Kue na tabo inang. Sedia kue mon inang. Om inang. Ay argado hubereng. Senom inang, senom mak. Argado inang. Oh inang lebih murah inang. Darong wakku. Nyon inang, nyon nak murah inang. Na murah-murah ya. Nyon inang, tabodon inang. Nyon bolu, nyon sus. Songon argado hubereng bukus na pi songon naja ko. Murah do inang itabo. Darong wakku inang. Tabodon inang. Diskon. Diskon don inang. Darong wakku. Bah. Hei, naik karpidol. Loh, dipilih nang, dipilih. Ay naman horku do naik karpidol. Ide na. Loh, kok tumben biasana mabay kue do naik karpidol. Kok tumben sonari man horku Marsahi tahu inang, marsahi. Ago, ay maday na rohak kuya penyan. Biasana naik karpidoli, mabay kue bawang doho kue kipas angin. Jadi tumbes sonari rotu pasaro manuhor kue na karpidolo. Ide na. Ay niya biasa do mabay kue alay. Oma untuk Natalon do tabar wabah bayon inang dang adong kue dang adong waktu na pogos daw inang. Ay ba cukupin na beri ba do. Ninarohak ku penyan inang na karpidol ator sedia harorona.
Baik mak. Abay ma jo yawi ang Baik mas sude. O de na. Jadi ya oni nang. Sapukus piyawi nang sapukus piyaw. On may da on. On jadi ya on. O 450 Mas Sude. Dibungkus mas sude dibungkus. On dibungkus mas sude. Baik kamu makar nering gani. Ay gudang do hepe. Mangutang mate na. Mangutang. Ta bayar kan non ipunganina. Bergabus do? Asli. Perjolo mau deh nangkah. Nyon nggak diborong ido. Nah, Opa mangutang do nina. O 450 ron bayar kon. Babeno. Nah, o 450. Iya na dinggan ido kue non. Ido ida. Jalan harga. Asa tabual langun di borukon non. Unang dibayin na rorway day nang da. Iya ida. Oke mang mau borong bis di kue muda day nang. Oke dah. Oke. Mula meta mula. Eta laris. Laris manis. Ditingki marguru marende aka punguan ina, bakona ma maragam aka pangalahoni ina naro mandohoti parguruani. Adong na serius, adong na marhata-hatai, jala adong hola namar HP, jala mar selfie. Ujungna gabe lalap, lupa ibana na di gereja do ibana marguru. Tapai hut-ihut ma muse babak pau patung. Ala nungatiki na inang, naing latihan kor mahita. Tapas ada marohata, martangyang mahita. Bapa di surga, terima kasih Tuhan Engkau telah persatukan kami hari ini, di mana kami akan latihan kor. Kiranya Engkau yang memberkati kami, memberikan suara yang merdu bagi kami, agar kami boleh menampilkan lagu puji-pujian yang terbaik bagi kemuliaan nama-Mu. Inilah doa kami Bapa. Dalam nama anakmu Yesus Kristus kami mengucap syukur. Amin. Ben mainang karpidol, uluhon makortai. Mau lihat apa inang? Status mi do. Jadi inang asa ta mulai marede. Tabuka ma buku korta i halaman nomor 5. Serius mahita da inang mangedehot da inang dah. Asa mulai untuk lagu Natal nanaeng siedehonot tanganon. Atay nang dah. Ibereng mabuku na inang nomor 5. Oh hamu ata parmahan rohamu tu baraon. 2, 3 ya. Oh hamu ata parmahan rohamu tu baraon. Ay sungod dia deh nang. Serius kamu nama redeon. Hargai hamu na mengajari nang. Arong mau bereng unah-unah masih raga kita inang asarong edehonotan non. Pohare nang lanjut tono nama redeon. Lanjut tono dona latihan non inang. Lanjut baik mainang. Taulak kon inang dah. Oh hamu aka parmahan 2, 3 ya. Oh hamu aka parmahan rohamu tu baraon. Ay sungod dia do inang naceges. Nalatihan deh kita na serius do manang istirahat majo.
Polo songonod doy nang terus. Lebih baik mahita istirahat. Mula na mau. Hamu kainang serius johita na marguruan. Aidang terasa tokin nai marnatal na mahita. Talian marohata tabain mana dinggani asa dinggan natal tau marsogot dainang. Ido tutu ibu ketua, setuju dah audisi, setuju mahita kadong ada. Baik mainang ketua, dia mana tuh dia? Asyik atau pita mula. Au neng manotos sinetron au, nia biasa hutoton. Ku menangis, membayangkan, nah songoni tahe inang ketua. Songon dia do inang, pangajari tape ngamulak, holan namar HP do hamu, mulak na mau. Apa mulak na mau? Hei, nek di. Bering Juni, unang hulan nalalapo mabe status. Mamula dong ata. Bering Jona seruan. Ago, ya mang ngamila awah. Bering Jon lagi mabe status aw. Mula na mau tong. Bering Joni ngay komentari mantan hiyaw. Iya tung di komentari. Behola na mabe status do toko. Dang seru na mawah. Amila ibu ngamula sudi dongan. Isi mahamda dua. Oh Eda. Oh Eda. Tabo dah wate. Ido. Holas tahu ti bebek status mo. Itor godang mga like. Godang mak komen. Status aku nama songan di bah. Oh lo, Bering Joni na seruan nih. Amang tehe. Iya komentari mantan hiyaw. Ini komentari mantan. Oh lo, Bering Joni. Oh lo nggak sera artis tau kan? Ngalau dong ngata. Batehe. Ita mah ita. Kejam nayak kadong ngatob. Ita tinggal kita. Tahe. Aka ruangan ni naon. Betul lah, tinggal kita teh. Mabe status do pe. Memang. Jupang ma tikina, mar pesta Natal ma aka inai. Ditonga nilas di roha di pestai, masa ma aka si bain arsak di roha di piga-piga ina namar Natal. Dung mengangkat telepon sian handphone nabe. On ma babak terakhir tapai hut-hut ma. Bah, nong sahat doi dan ebornok. Nungay dah. Amang, jago mah baju mapuagi dia turhon. Ay neng marnata lo ide ko bagado. Bah, ido? Ido to. Batu tuh. Marnata lo ide baru belajar teh. Ido bah. Oh. Bah, nang sahat dohamu natulang doho eda. Nung bah? Batu tuh. Begak baju na dua bah. Apalagi pang nai maston natulang nai maston. Begak ni baju mi bah. Aingana sahina kami bagak. Apalagi ada nai mastonon. Masna maraping-raping. Bajuna keluaran terbaru. Bagak do baju naon. Dia do di tuare da tongon baju. Di Bangkok. Oh di Bangkok. Iya do bah. Apalagi sepatu bagak kan merilong-ilong kan. Adang merilong-ilong warni. Iya. Sepatu ada warni. Merilong-ilong bah. Sepatu kuda do. Daong. Sepatu model terakhir. Oh. Ale songon naliling roak kadong ataw nate. Naneng marnatalon.
Oh, bena jengis. Oh, songkek sedih dulu nang itu hari ya teh. Juli, jengis nai mana teh? Sarupa songon warna teh. Bah. Nang disodoh HP kadang aku si tulu-tulu. Oh, nungarone jeges nih. Bereng. Itu nunga dison. Baga songkek naik kan. Nih jegeson. Ay, datang dah. Memang ido. Na waduh kamu. Masa bikin status Nehedi bikin status terus. HP nang gua pala songkek na dang diboto manang sedia itu hor. Na waduh, status terus. Jalan nai Borno dope. Terus belanja sian mall to mall doin na. HP nang gua songkek na swadong. Na waduh kamu. Jalan inat tahun, inastane mas tono. Nah, bajuna siap Bangkok. Korung na tung sak Bangkok sudah ini. Modern. Sepatu na musa ini. Aduh, dak ku bote be. Alay nang gua manuhur songkek lupa. Ay na waduh kamu na tolu. Dia doha romo lo manur seng ko Jadi maketinggal jamak kamu. Jadi sonari, molo neng manuhur songket asadong anu pakyota dijabuni nang pedeta magudang. Rupa mamini do dijabuni nang pedeta. Jadi law mahita tu sian nung manuhur songket day nang. Unang hulan na tumol doho siap Bangkok. Idot to. Iya. Ngapi ko. Halo? Iya? Iya, Pak? Apa, Pak? Pohon Natal kita terbakar, Pak. Aduh, Pak. Itu keluaran terbaru, Pak. Ini sudah mau Natal, tinggal 3 hari lagi. Gimana ini, Pak? Aduh, mateki hancur. Nggak hancur be pohon Natal. Aduh, hancur. Tutut. HP aku juga kedengar. Tutut. Loh, ini Bapak lagi. Halo, Pak. Ada apa, Pak? Ini masih di sini, Mama. Iya. Loh, apa, Pak? Baru kita sepudan menceret. Loh, kok meseret? Aduh, matilah aku ini. Aduh, padahal kue yang enak-enak ku beli. Kue yang mahal-mahal. Kok bisa boruku si pudan menceret? Aduh. Padahal nakani kure inay karpidol. Dituhor kue bawang. Dohot kue kipas angin. Amang matikon. Buhana mon. Ago, yamang Josiel lay. Tutut. Kupe. Sungon namar kuling. Pareso aja bah. Ayo bah, saya boruk kuda bah. Halo boru. Aha boru. Matutung bajung na utori. Amang jota he, na harga de utori. Limited edition ni sem Bangkok utori boru. Apa ngaure he dan ay labo alam marga bajum se baju ni anak konna. Amang ngacik ne mateki bagiak kita. Halo, Papa. Hah? Ahanimu. Marsirang. Si Tutu ho. Anani status si. Ago jutehe. Hola gagal di hasian. Hola ko do sita-sitaku. Ido. Persia mo ho tuau. 100% cinta au tu ho. Unang persia ho da. Si gek dui. Tang si tutui ngama tua hita. Ima dapa? Oke.
Selamat Natal Inang. Selamat Natal Bibel. Hubereng songo nabusi saon. Nang morudo las rohamuna di hari Natalon Inang. Ahana masa. Oh Inang nehek di. Ahana mangarsaki rohami Inang. Nang bibir, marsa kau. Tong matehe nang alani media sosial lo. Mar telepon naking amatay nang bibir. Ido nang sirakonon nenaw nang. Mu ba namaw nang? Dang mar Facebook beaw. Saulat nayo, mu ba namaw, mu ba. Inang neborno pe hubereng tong do morulas ni rohana. Mahua Inang. Au pe Inang, songoni denang. Baru pe amat tamar telepon. Idokon terbakarin na pohon Natal na hutuori HP nga keluaran terbaru doi. HP naking hurehei do ide si putri. Ala dipake bahan bekas mabain pohon Natal na. Sonari pe Inang, neng mangido mapau tu ide si putri. Olo Inang. Ede putri. Maapo mau eda dia kahataki. Ngau rehe naking eda mangido mapau da eda. Olo idaku, salinayo nang song ni dada. Las rohan na menyambut Natali, rohai do bereng Tuhan ida idaku. Maaf po na udah eda. Olo idaku. Olo idaku. Inang na maston pe songo nabusi sahon hubereng. Mahua Inang. Ido Inang bibel pro. Ay nga nga urehe eday na labok. Alaman war baju na harga boruku. Urehe manala umura baju na. Jadi minta maaf mau teh. Weda na labok judah. Olo Inang. Direkod. Maaf na eday na labok dah. Nga urehe walau umura baju ni anakmu sa baju boruku dah. Nang pala buhaya dah. Nang pala hubot turuh aku. Minta maaf dah. Olo dah. Inang nejeges pe songo nabusi saon. Aha na mangarsaki rohami Inang. Mainang, tong dosongoni nak kaning inang. Apalagi pa inang bibel mar telepon. Amat ta siya jabu. Meseretin na buruk ko si pudan. HP nak kaningan. Kudok ko tunay karpidol. Unang tuhor ko na mura-muray. Jala unang tuhor ko'y kipasangin niku. Habi buruk ko si pudan meseret ko'y nargarga donya kulian. Habi tong sungon ni inang. Ipe inang bibelya. Asa minta ma jauh tu inang nekar pidol sa tokin. Olo Inang. Horas inang nekar pidol. Aha. Minta ma mau inang nekar pidol. Alana. Hurehe nang nekarpidol na kaningan. Dito hori nang kue na mura-mura. Jala kue kipasangit doh kau kue bawang. Hape borukuin na marteleponin na nakininga mata. Boruku si pudan meseret. Wah. Ido inang. Meseret. Oh lo inang. Siap pudan. Oh lo inang. Amat tayal kue. Dialang donyan alay. Yang doh meseret. Daun yan. Betul ni madah amat tadang doh meseret. Ay maday nang. Mapo may nang. Jalahito nga marnatal sonari nang. Asa mas maapa kita inang nekarpidol. Berubah mah hoday nang da. Olay nang nekarpidol. Nang arga ni kue nang da. Olay nang. Arga pe tu ikue hoti or ho kue. Meseret do kaya nakom. Ay may nang. Namura-mura pe hutu hor kue. Tangaw na meseret da ba. Ay mada. Hape nga ni. Sehat. Inang do na nahurang sehat eh. Iya. Batuk-batuk. Umma maju ako. Dihamu aka Inang na hinaholongan. Saluhut na adong dingoluon. Si basa-basa doi siat tuhata. Dada gabe si hasangonotay tudongan. Tarlumobi mama jokal dongan. Alani sinadongota.
ganup na taula, na tahataon, unang manguhumi akadongan. Hata ni tu hatta didok disada Tesalonika 5 ayat 5 dohot ayat 20 tolu didok madisi. Ai saluhut na dohamu anak hati ronjala anak harian. Dang sian borngin hamu manang sian haholomon. Di parbade debata pardamei mahamu asa gabe sundenggan. Jala diramo timaton dimuna nang roha nang daging asa ias so hasurahan diharoroni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Jadi mohon izin di hamu amang panggulan agok tiki ala naung tasaksi hodo drama singkat sian parupuan ala dong tabege si naijeges nasai busi saon. Jala tasaksi hodo tung dengka drama ini nasida las ditikyom mahita rak mahita A plus tepuk tangan tu nasida. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 600 pitu ayat sada. Haleluya di hutan Betlehemi. Haleluya dari daging hatai. Haleluya di bulan Natali. Haleluya. Asini rohama di hamu dohot dam amata dohot nasian Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Sekalipun di taungani ibadah perayaan Natalon nungalam moruaka ruasta
sian hudulanna, adong mau na diduru, adong mau na mula rapar jolo. Ala yang gobarita nauli di Bornginon, ikut do takas, tapar saulihon, huhut tahanguluhon. Hobartu tema Natal di Bornginon, lau si manang si pahusarusorota, imasian Lukas 2 ayat 14. Di dogma di son, hasangapon ma di debata di gijang, dame ma di tanoon dia kajol mahalomuani. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. On mara ari on manatal parpudi di kategorial nadong ditongani huriat taha KBP Sentosa. Dukotap muhai sian tanggal 15, 16, 17 jala di Bornginon. Di Natal Amaina tanggal 22. Laos sekaligus maun disatukan dengan perayaan Hari Ibu. Memang secara umum di huriat taha KBP tanggal 22 saya di pahobar du itu Natal ama dohot ina. Ala nunga gabe rutin setiap tahun. Naing padu mohonota pabuah Hari Ibu disempurnakan atau dilengkapi dengan Natal menjadi sukacita yang sangat kita syukuri. Buasa, parjolo, akamanginang, Natal itu adalah di mana Kristus, realitas Kristus menyapa kesuraman ni rohani jolma di Portibion. Kristus datang menyapa kesuraman hati manusia. Dan itulah yang sesungguhnya. Hidup bahen, Natal memanggil kita, majauhot tuhita, dan adong alasan dihita sebenarnya pada saat Natal, gabedang adong saling menyapa. Sebab sejak tanggal 1 Desember semua dohonokku majolo akahalak Kristen sudah mempersiapkan na mardomu tu Natal. Laos di sido adong sapaan selamat Natal. Jala ido na nektakas tahanguluhon. Dan adong alasan dihita rupani dang menyapa dong atta di hari Natal. Asa di suasana Natal adong madisi dalan hadomuan. Songon realitas Kristus yang datang ke dunia ini. Padumuhon jolma doh debata. Dosai mabaik kita sirang siat debata. Dosai mabaik kita digonggoman ni sibolis, digonggoman ni hahulumun, sehingga hati manusia begitu banyak yang tersakiti, hampa, bahkan rohani jolmai saling tidak peduli, iri, dengki, terjadinya banyak sakit hati. Alaboa realitas ni Portibion na ginunggoman ni dosai maradu marluba tu hagio ni Portibion tu halomoan ni daging tu lomo ni rohani akahajol maun naso manadda holong nasiat Tuhani. Amanginang molo tasaksihon drama singkat na hampir lebih 30 menit nakin. Realitas ni jolma doi, realitas ni hita siganupari. Benarkah itu ada pada kita? Sungguh-sungguhkah itu terjadi pada kita? Iman agabe suku-sukun. Molotuk peditampil honak kainata nakinin
di berbagai ragam kehidupan. Adong partiga-tiga habit, partiga-tiga makanan. Rodia ka kondisi na paradehon Natal, tentu ima realitas. Adong mau nalin namosok baju nai, alani kue dolan asing. Gabe so adong be hinauli, hinatabo, hinalas ni perayaan Natali. Alai tutu gabe tubudo pertobatan. Gabe tubudo hamubaun ni roha. Jalaido realitas di Kristus datang menyapa setiap umat. Kita juga yang hadir di sini. Akamanginang. Natal bukan sekedar menyibukkan kita dalam ritus atau seremonial. Pula bukan sibuk dalam karya kreatif lahu mabahen aka pajojoron na kreatif. Na kinin rata-rata pajojoroni ima na dipadomu tu aka upasa upaman yalak batak. Na di aplikasi dohot bahasa sehari-hari. Dohot lan asing. Bahkan boido lau paradehon konsumsi. Dakuboto kebetulan di kesepakatan nihita di huriat tahun mulai tahunon margatisorin ma molo Natal amaina ba margatisorin ma panitiana. Nah tapi adong Natal panitia umum 5 tahunon di na niulahon ni akaamatay natasian sektor pitu. Marudoko kamu ano martepu tangan daba ibadah do pion. Alay takas do nasida ng makarejohon tanggung jawab nasida. Tugas na ni huriatta sektor pitu. Lahu makobasi akan nariko di Natal di tahun 2020 dalam berbagai aksesoris Natal. Jalabuy nasida patuduhon kor. Mauliate ma dia kamatay nata sian sektor pitu. Totu tahun naro 2024 sektor welu nama. Bohado hamu sektor welu para dehoni. Totu mulai sonari ngadong berancangan. Kreativitas muna. Nanayang sibayno muna haduan. Nah pasti Natal itu membawa sukacita. Sekalipun marhite Natali adong do deba gabe miskin di harohaun, di kejiwaan. Ada banyak orang bersuka cita, tapi di balik itu ada banyak orang juga yang miskin dalam kejiwaannya. Itu sebabnya Natal adalah realitas Kristus yang menyapa ketandusan jiwa manusia. Tandus, macam sopit cara berpikirna. Murah marungut-ungut, murah madele, murah sitik. Pokoknya gabedang haluau bedi ibana Natali. Natal adalah kelahiran Kristus yang kita kenang, yang kita syukuri, yang kita rayakan. Ribuan tahun yang silam, di langit ni Efrata, di huta Betlehem, Allah yang adalah menjelma menjadi manusia, dialah Yesus Kristus. Ido nanaeng si ingototta, ido nanaeng si renukonotta, buasa, sebab Allah tidak mau manusia mati dalam kejahatan, dalam kegelapan. Roma ibana tutu marhite dirina tu portibion di pasarupa dohot jolma. Nakpe hajol maunna dak sarupa dohot tita. Nakpe hajol maunna berbeda dengan kita, tapi dia harus hidup dalam budaya dan tradisi manusia yang harus dimenangkan. Supaya di dalam Kristus budaya dan tradisi manusia itu diterangi dengan kehidupan sorga. Itu bahaya termasuk ma budaya dan tradisi halak Batak.
asa dipatiur, disodangi haroroni Kristus. Jadi dangadong bedisi aka perbulat-bulatan. Aina julu adong do anak mata, adong do hatuban. Ido dihalak Batak, partangga gajil, partangga gonop. Dang boi rapak namora do napugus. Marbada do hutana sada tu hutana sada. Songoni do najulu. Tetapi dengan kehadiran Kristus, gabi tubuh mahasa daun. Lausido nang paingotok kita, termasuk ma di Huriatta HKBP Sentosa. Natal tentunya mewujudkan tujuan Allah untuk membawa supaya manusia di tengah-tengah kehidupan ini hidup dalam keadilan Allah, hidup dalam kebenaran Allah, hidup dalam cinta kasih Allah, lumobima hidup dalam damai dari Allah. Iduna Taida di tema Natal tahun ini oleh PGI dan KWI bahwa menyerukan kepada kita kemuliaan bagi Allah dan damai di bumi. Memang Natal adalah tentunya menyapa supaya di setiap insan, di setiap kehidupan rumah tangga, di setiap kehidupan persekutuan, baik marga persahutahun, instansi, juga di tengah gereja, supaya digumuli, dihidupi, dilaksanakan, hidup dalam keadilan, hidup dalam kebenaran, hidup dalam cinta kasih, dan juga hidup dalam damai sejahtera Allah. Kepada dirinya, kepada sesama, dan kepada orang lain, juga panggilan kita juga terhadap lingkungan dan alam ini. Ido haroni Kristus tu pertibion, padomuho jolma naung dau set debata gabe jonok. Ido bah diguari ibana Immanuel, nunga jonok debata dohot tita, dang dau be. Ido bah diguari ibana Kristus yang datang untuk menjadi raja, yang diurapi, memerintah dalam setiap hati kita. Nak peharajaun nedak saru pada harajaun ni pertibion, na mga sahon botohon, na mga sahon aka hapistaran ni pertibion. Tapi harajaun ni debatan narutu pertibion, ima harajaun halabbohon, harajaun holong ni roha, harajaun yang penuh dengan pengampunan, harajaun yang penuh dengan kesabaran, harajaun yang penuh dengan hikmat. Dak pitor manguhumi, dak pitor adong si gotak-gotap melosala, alai ada hati yang mau membenarkan, membetulkan. Paulihon narudut, paulihon nasega, bahkan paulihon aka naung marseraki asagabe sadam jalapungu. Ido haroro ni Yesus tu portibion. Hari ini, malam ini, amaina tentunya harus memaknai Natal ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari kita. Ima lau pauliulihon, lau padomuhon, unang tapasob budong atta molo marmusu, terus nasida marmusu. Unang tapasob budong atta mololong marhosom ni roha, gabi terus marhosom ni roha. Tapi Natal adalah menjadikan kita satu kembali. Natal adalah mengembalikan jati diri kita untuk hidup dalam kasih Tuhan. Tadi dia doa saya mengata, dak kuboto kaina Ester marseragam dunian, bagak ido. Songoni manakinin hubereng, adong dosongke nasarupa sudi. Sektor 3 doi, sektor 4 do nakik kuberengi. Ido. Semangat, nak pesoboy do pihak ke sektor na asing seragam, alai mari semangat dalam Natal. Natape hubereng rata-rata marsalod do nakinin. Ya, marsalod do hamak kainang. Adong do na terlebat. Ala ni salom may tutu. Ala adong may mungkin ala ni bajir. Alam may. Sude na itapadomu madison.
Jalani dok, mari saling menerima kelebihan dan kekurangan. Kita bawa itu kepada Kristus yang lahir. Karena dia datang adalah untuk menutupi kesalahan kita. Untuk mengampuni dosa kita. Yakin mahamu amanginang. Molo mangolu hita di bagasan Kristus. Molo terjadi doi di hita. Maka apa yang disebut dengan tema Natal ini akan terlaksana bagi kita. Terutama bagi kaum perempuan. Hari ini, kalau tidak salah, hari yang ke-95 tahun perayaan Hari Ibu di tengah-tengah negara kita. Menurut tabukap sejarah, semangat Sumpah Pemuda juga ada semangat kaum perempuan. Tahun 1928 terjadilah Kongres Perempuan di Indonesia. Awalnya adalah dari Sumatera, dari Padang, ya, dari Sumatera Utara, dari Padang, juga dari Jawa. Itu awalnya. Terus berkembang. Karena semangat perempuan itu juga bagian juga untuk memperjuangkan kemajuan di tengah-tengah pembangunan Indonesia. Tahun 2023 saya membaca bahwa tema Hari Ibu ya menyebutkan perempuan berdaya Indonesia maju. Saya ulangi, perempuan berdaya Indonesia maju. Amin. Dari sisi teologis, setelah Allah mengatakan kepada Hawa, dialah ibu dari semua manusia. Karena tanpa perempuan, generasi tidak akan ada. Tanpa seorang ibu, generasi tidak akan ada. Yang mau disuarakan pada hari ibu ini adalah perempuan bersuara. Ada subtemanya. Ada 4 subtema Hari Ibu tahun 2023. Pertama, perempuan bersuara. Apa artinya? Supaya dengan demikian kaum Hawa untuk berani menyuarakan ide, menyuarakan gagasan maupun aspirasi dan kemajuan baik di tengah lingkungannya, rumah tangganya, gerejanya, termasuk bangsa kita. Nah, paduahon, apa yang menjadi subtema perempuan berdaya dan berkarya. Tahunon Natal Amaina dipanitiai oleh Punguan Ama. Punguan Ama. Dakuboto songo dia ma penilayata di haradeon ni Ama. Laho paulihon akan narikok di Natal Bornginon. Termasuk non konsumsina. Alina pasti sekalipun ama panitia, di baliknya ada perempuan yang bekerja sama. Amin. Artinya perempuan atau wanita harus berdaya dan berkarya. Ahama karyamu nak kainang. Rata-rata huberen gumudang akaina do. Nah, selalu aktif di tonga-tonga ni huria. Alai terus dipertingkat. Ragam do naboy tahirim menjadi mitra kerja Punguan Ina baik Esther maupun Kamis supaya terus melakukan karya nauli nadenggan di tonga ni huria tahun dengan hati yang tulus. Hati yang mau menyembah kepada Tuhan. Unak sa unak kideramay. Lo jay natay mangajari. Mula maawin na. Muluboy niyan, parbahul-bahul na bolong makapangajari. Parbahul-bahul na bolong makapangajari. Mula songoni piak kanggotana berbagai macam karakter. Ba pangido magogo tutuhani. Ido na manguluon, apalagi halak Batak,
mauldo patureo kalak batakinna secara tanda petik. Alai molo disirohana berjuhiat do. Suang songonima di tonga-tonga ni komunitas persekutuan akapunguan-punguan paredde. Gabi tiruan, anggiat parsidohot akaruas nasodohot do pesalilengon. Rotu punguani. Unang diberek kita tong masih salisian adak tabu disi ahul berbedai dui ina. Alai tutu tapatuduhon ma. Perempuan itu adalah yang diciptakan Tuhan untuk menyatakan dan berperan melakukan kreativitas dan karya-karya yang nyata. Nah patuluhon di dok subtema di Hari Ibu di tahun 2020 perempuan peduli. Ahanan yang dohonon na disia akamanginang perempuan peduli terhadap berbagai isu di tengah-tengah kehidupan masyarakat dan bangsa kita. Isu na terjadi nuai ngamanginang dalam realitas media sosial. Banyaknya sekarang tidak peduli lagi dengan rohani. Tidak peduli dengan kemajuan-kemajuan ni rohani, partodion. Kaum ibu adalah pendidik yang pertama di tengah rumah tangganya terhadap anak-anaknya. Tabere ngaka manginang lumobiak kaina akayana kotai. Ati do naung sodongat tabi nasida. Ati do nasona punat tabi nasida. Alani hamaju jamanon. Radi kamar nai manangah diulah hodang binoto. Di kamarnya itu masuk semua dari bangsa-bangsa lain. Mereka bisa video call. Mereka bisa berkomunikasi di alam maya. Budaya kita bisa saja tidak dikenal lagi. Tradisi kita tidak mau lagi dilakukan. Martutur, apalagi hapor seotai. Hati-hati. Karena itulah dikatakan supaya perempuan, kaum ibu peduli. Sipata jumono doaka ina tuyanak konna. Amin. Saya jumono doaka ina ala ina do na boto seluk beluk rumah tanggana. Jadi kalau saya dibotok kaina be seluk beluk rumah tanggana, bertobatlah. Asa jupang akasoripada na mohon ni Tuhani. Na mangihut na paupaton, subtema dari Hari Ibu tahun ini adalah perempuan dan revolusi. Aharuna marlapatan ni sonak kamanginang supaya setiap kaum perempuan memiliki kontribusi dan jasa dalam setiap perubahan dinamika untuk kemajuan ni rumah tanggana, kemajuan ni huriana, kemajuan ni bangsot tahun. So tung tutup mata hamuna disi. Porsea doau dihuriat HKBP satu sadarion adong do kongres wanita HKBP. Sipatan sota kirim do sian huriat tahun. Nasota utus do sian huriat tahun. Holat tu distrik pena banga maul hita mengirim. Ala maperdumot tu hepeng. Lamma tu pusat. Idotong. Alai itulah realitas. Kristus datang lewat Natal ini menjadikan kita semakin merenungkan dan mengubah cara berpikir kita ke depan. Apa yang perlu kita lakukan demi kemajuan gereja kita, kemajuan budaya kita, kemajuan anak-anak kita, kemajuan kehidupan bergereja kita. Alani semua jemaat terpanggil supaya membawa damai itu. Ay mulo sadong damai gabe so marnasau doi. Ale mulo tubuh damai gabe marsanga matuhani. Atong selamat Natal ma dihamu sudi akka amay na nami jala secara khusus tuaka ina nami. Selamat mensyukuri, merealisasikan apa yang menjadi keterpanggilan
kaum perempuan, secara khusus kaum ibu, menjadi mitra kerja di tengah-tengah pelayanan gereja. Selamat Hari Ibu, Tuhan Yesus memberkati. Ale Tuhan hasangapon madiho, dami madihami, ido harorom tu portibion, asamian dami dihami ganup, gabe terlaksana, hamuliaummu di ngolu nami di portibion, marsangak maho Tuhan, dinasa kaprahmen, liturgi, akaede, akanaung ni pajojor ni amay na nami di Bornginon, say pajonoko kami may dohoto, jala pasangapon guarmu ma saluhutna. Udutan nami memuse akarangkayan acara di Bornginon, say homa na toktong mga ramuti hami. Pasupasok ka panitia na paradehon nariko di hami di Bornginon. Mulak kami siyan perayaan Natal di Bornginon, say mardame sonang mahami saluhutna. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mahitede nomor 615 ayat sadaro di ayat 3. Suruh-suruhan, mare
piliata. Ali di batama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na dingkad dohot nasauli basa na mauli utus. Pasahat tami masian na nilehon mito hami pilihan nami tu. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhase yang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silolehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmahita di tangiang hatopatay. Aliyaman namin na dibanun. Saya pinabadi yang makuar. Saya saut malomo ni roham di banutong. Saya madosa namin sa panasa namin. Idusa ni Tuhan na madosa to kami. Kami tugil to pamutunan. Dua mahamisian pangako. Ay horo na po na harajaw. Rodi hasan. Salidin di dilinda. Amin asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Duhot holong ni rohani de bata ama. Duhot parsaoran ni todi parbadiay mamangaramuti. Mamasu-masu hamu saluhut na. Amin. Tajalang ma dongat tadi habirang di siamun, tadok ma selamat Natal. Cek. Terutama Cek, kepada cek, kaum cek. ibu, selamat Hari Ibu. Jek, jek. Jadi dihita mang dohot hinang sudah hita ruas nihuriata nadong di ngananon unang johita marhehe nauli di perayaan Natal godang doa kehiburan baik tarian doho akan asing jadi hudul majohita di inganat tabe Lebih seru Don. iya mang hombing ya Iya, lebih seru ini di acara hiburan ini, Amang. alay amang hombing lebih seru dona kaning drama singkat siapa rupuani Alay hulala lebih seru Don nion. nai sakot Amarahan nih. Amar seragam nih. Jadi alamar ningot kita manghombing. Ini sudah waktu menunjukkan jam 21:13. Oleh Amang? Tidak perlu lagi basa-basi. Iya, langsung aja ya. Langsung aja. Kita saksikan. Acara hiburan. Tarian Sian Paropuan. Tepuk tangan dulu. Musik.
Ada bunga persekutu. Masih lanjut. Lanjut. Bunga persekutu dong. Hari bunga saya. Anak si dia toh. Abang dia. Baru langsung ini ya. Ini kan langsung. Iya. Langsung tampilkan aja nanti ya. Begitu mereka keluar langsung saya tampilkan aja ya. Nanti mereka selesai nari. Bunga kah duluan? Ada video sih nanti akan gue sama. Tapi di video sekian itu langsung aja kue nanti. Ini baru. Ya. Berarti habis ini langsung potongan kuenya ya. Habis pertemuan lagi juga langsung itu aja. Kuenya sudah. Ya, ini masih ya. KT 1245W, tolong digeser. Ada yang mau keluar? Songo seru udah tiang mangat Panotor nak kain anak keningi. Seru amang hombing. Itu hampir sama dengan serunya drama singkat Siapa Perempuan.
Kebetulan ada di situ Inanai Sakot. Iya itu tua teh. Jadi tidak perlu berlama-lama lagi Amang Ombeng karena Ayo kita melihat saksikan waktu. lagi ya. Jadi untuk itu kita saksikan video singkat Sian Anak Kota Pargulu Malua atau yang belajar sini. Kita saksikan. Tempat kami persilakan. Video singkat. Hai. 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 Halo. Hai. Halo. Terima kasih. Nggak bisa terdeskripsikan secara kata-kata. Cantik. Terima kasih. Itu ibu saya. Wow. Oh. Cantik. Cantik juga orangnya. Deket banget karena semua yang aku rasain hampir semuanya aku ceritain sama mama. Pokoknya dekat banget. Kalau aku ada masalah apa-apa, pasti aku cerita dulu ke mama. Dekat banget sih kak. Dekat banget tuh kayak maksudnya tiap hari pasti ngobrolin apa aja gitu. Dulu sih emang dekat banget. Nah, sekarang karena kan mama udah di atas jadi nggak sedekat itu, tapi suka berdoa buat lewat Tuhan. Tuh disuapin sama mama, tidur bareng mama juga. Misalnya curhat-curhat tentang kehidupan sehari-hari, permasalahan di sekolah, di kehidupan, pelajaran. Kalau curhat sih berkesan. Lagi curhat di rumah berdua tuh paling berkesan sih, karena kita bisa ngeluapin sama isi hati kita ke mama, jadi kita bisa berbagi pengalaman. Kayak mama itu merupakan salah seorang figur yang gak akan bisa dilepaskan dari hidup saya. Dainang nauli lagu, inang nauli basa, maulia tema di holomina, didoai buku dengan ada namaku disebut. Untuk mama jaga diri baik-baik. Mama harus temani aku sampai aku sukses dan bisa beli apa yang mama mau dan bisa mengangkat derajat keluarga kita. Mama, aku belum punya mama sebagai orang tua aku. Terima kasih sudah memberikan semua apa yang mama bisa untuk aku. Mama sehat selalu, panjang umur, selalu diberikan rezeki oleh Tuhan, diberikan kesehatan sampai tua nanti, sampai udah punya cucu, sampai pokoknya sampai udah tua banget, selalu bisa dampingin Ruri di setiap momen, ya gitu aja Kak. I love you, Ma. I love you mama gitu. Buat ibuku ya, buat mama, I love you. Pesan cinta untuk mama tersayang, I love you mama.
Tuhan itu udah dong neneng mengalir hadiah Natal itu. Kasih sama sekalian. Ada keluarga yang bermurah hati kepada 30 timer kita. Kamu suruh pegang enggak, sumpah disuruh. Jadi bunga itu lagi. Kau sebut namaku di dalam harapmu, kau sebut namaku di dalam segala namaku di hatimu. Orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu, kasih sayangku padamu, pengorbanan meneteskan pelutuk kebahagiaan. Tuhan lindungi ayah ibu, dalam doaku berseru, tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia. Tak dapat balas cintamu ayahku, takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu, kasih sayangmu padamu, pengorbanan meneteskan pelutuk kebahagiaan. Tuhan lindungi ayah ibu, dalam doaku berseru, tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia. Jadi untuk pemberian bunga kami panggilkan Amang Pendeta Marganda Lubis Roma Mangtujolon, Dohot Inang. Amang Pendeta Marganda Lubis Dohot Asida Inang, Pendeta Roma Tujolon.
Amang Pendeta Joshua Sinaga beserta Inang. Inang Bibel Pro Martini Simangunsong beserta Amang. Ketua Dewan Koinonia Amang Situa Hamunte Dohot Inang. Ketua Parartaon Situa ABR Sidaga Dohot Inang Roma Tujolon. Ketua Panitia Natal Umum Situa S Aritonang Dohot Inang. Ketua Panitia Natal Amaina Amang Jesi Mamora Dohot Inang. Ketua Seksi Ama Situa MT Sinaga Dohot Inang Roma Tujolon. Ketua Seksi Paropuan Nyonya Siagian Boru Marbau Roma Tujolon. Ketua Sola Gracia Situa Asima Junta Name wakili ma Dohot Inang. Ketua Pungua Nama MC Ringo Dohot Inang. Ketua Pungua Nama Immanuel Situa S Situmorang Dohot Inang. Ketua Ina Kamis Nyonya Simamora Boru Purba Dohot Amang. Ketua Ina Esther Nyonya Simbolon Boru Hutapea Dohot Amang. Roma Tujolon. Jadi ala perayaan Hari Ibu do sekalian. Jadi bunga ni pasaha manon yang anak nami yang belajar sini. Bunganya dikasihkan bagi kaum bapak ya. Jadi dihitamang ke pasaha manon tuaka pendamping tabe istri. Ketua Immanuel name wakili Bolosorona Sida. Ketua Immanuel ama Immanuel. Oh ini nama ngon. Dangat cian ina. Ketua Ama Immanuel. Name wakili. Ketua Ama Immanuel. Name wakili ma. Mewakili. Kamu Inang. Inang. Gorau kamu ma asida Inang. Rotu Jolot. Mahitan no nama. Jadi mahitan non pas atau bunga las tadok mata ta selamat Hari Ibu. Cek nilak kaki Bolonya namang padita nama MC nyo madohatan nyo. Hormatu. Cek. Iya. Tentu ini adalah hari yang sangat spesial untuk semua kaum ibu. Sekalipun hanya beberapa keluarga yang dipanggil di sini, namun ucapan selamat ini kepada semua ibu yang ada di sini. Jadi Tuhamu kaina nami adalah sangat bersukacita. Kami kaum bapak mengapresiasi semua perjuangan, dedikasi dengan cinta yang tulus kepada keluarga, kepada suami, kepada anak, kepada semua orang, terutama di tengah-tengah keluarga yang telah Tuhan berkati Akaina, ibu, untuk menjadi bagian memajukan kehidupan yang sejahtera di tengah-tengah keluarga, masyarakat dan bangsa. Jadi malam ini tepat pada tanggal 22 Desember 2003 kami yang berdiri di sini
menyerahkan sekuntum bunga untuk ibu istri yang tercinta. Biarlah seperti bunga ini, kaum ibu semuanya juga mekar dalam segala kreasi dan kasih yang tulus di tengah keluarga. Pasatami mabunga Tuhamu di bagasan yasni roha. Iya. Songo dia do terbain. Iya. Itu musik. Nah. Iya. Tangiang ni cek cek Last dis naparoroton cek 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 manang di dia Cek, cek. tes tu dia pea doktong se nang si patasa cek tu lalu kau hilang kaki di bawahku di tangian di bawahku di tangianmu hinaku dah berjuang cek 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 mate cek last chase Bumoko gelengmo cek chase cek chase kasih sama wujud kami Inang Samuel cek dicoba chase kasih sama wujud kami Inang Samuel Nyonya Manulang berusia loho naik kasahaton selamat hari Natal natu Pangula Nagok Imatu Awang Padita Lubis Awang Padita Joshua Dohot Pinang Bibel Pro cek Dung Sipulon siap-siap mah pemotongan kue ulang tahun mangarade mainang Hujur hoka memang ina neng mangaleon selamat ulang tahun natu uang Natal tu Amang Padita Inang Bibelpo Amang Padita Joshua suang-suang itu Amang Padita Lubis Ima sian Inang Nyonya Manulang berusia loho Inang Samuel cek Inang Bibel Pro kami undang ke depan. Jadi tuhita manginang sahak maita muse tu pemotongan kue ulang tahun. Jadi hujowo kami Madison na menerima kue ulang tahun hari ibu Roma Nasida Notu Jelon. Disiapkan dulu. Yang menerima kue ulang tahun di hari ibu Hujowo Kai Matu Jelon Roma Nasida
Inang Pendeta M. Lubis, Inang Pendeta Joshua Sinaga, Inang Bibel Pro, Inang Nyonya Ketua Panitia Natal Umum, Inang Nyonya Situa Samosir mewakili Sola Gracia, Inang Situa Boru Situmorang mewakili Parhalado, Inang Ketua Seksi Paropuan, Inang Ketua Punguan Ina Kamis, Romahamu Inang Tujolon, Inang Ketua Ina Esther, Inang Nyonya Sihotang mewakili Ruas Boru Sijabat, adong donasida, na mewakili ma Inang Nyonya Manulang Boru Sihaloho, Romahamu Inang Tujolon mewakili Sola Gracia Sian Sektor Tolu. Barbaris Mahamu Inang. Hari ini hari yang kau tunggu. Happy birthday. Satu tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri. 1, 2, Tolu. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya. Happy birthday. Potong. Happy birthday to you. Tes. Cek. Potong kue. Mana lagunya, musiknya? Nunga Bemang. Potong kuenya, mana lagunya, musik? Iya. Jadi di Hamok Kainang tak potong mak kue Hari Ibu tahun 2023. Segajang mau murmuna ka inami. Sudah ya kaina nadong di HKBP Sentosaun. Cek. Happy Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya. Bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya. Cek. Hilang bibel. Rabe? Hilang ketua seksi ina nama. Puan. Jadi nang ano sehali manedok mamu ate. Langsung makan kuenya. Mana lagunya? Ngabe? Ngaris be? Sampai mamu jawab inang. Ngabe? Makan kuenya. Ayo. Musik. Musik. Kuenya. Bagi kuenya, bagi kuenya, Makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang
Bagi kuenya, makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Somma iwatangnya sepenganu namang. Selamat hari, Bu. Tes. Jadi, Mosek. Jadi alana yang marsipanganon mahita unang mula johita. Pinasa maaf. Jala pinangido ma tu amang padita Joshua Sinaga laho manguluo tangiang si panganot di tonga-tongata. Tes. So mahamu amang inang dengan amunay te. Satu kipe asa alay parade panitia si panganon asa marsi pangano kita. Dakwat tu si mangulutang yang songonong. Asa martang yang kita amang inang. Asa martangnya kita. Belum mesti dilanjut foto-foto. So majo hamu satu kinete asa hulu tang yang. Kembali ke tempat. Betenang. Jadi yang foto-foto selfie stop dulu.